Eu sou Edu, sejam muito, mas sejam muito, mas é que sejam. Agora foi, peraí. Salve, salve galera, vocês estão bem? Eu sou Edu e sejam muito, mas sejam muito, mas sejam muitos bem-vindos ao meu canal. E galerinha, seguinte, estamos aqui para fazer mais uma gameplay do desse jogo que a cada dia me surpreende mais. E eu tô, sei lá, não sei, tô sem palavras para dizer atualmente. Eu tava passando por aqui quando vi esse peixe maiorzinho aqui e achei ele bem bonitinho. E aí eu fiquei olhando ele e depois vi esse outro aqui. E depois de um tempo vi esse daqui. E por último apareceu esse outro aqui. Eu fiquei pensando, como é que ele do nada surgiu assim? Será que eles já estavam ali embaixo assim, fora da tela? Mas eu gosto de acreditar que eles nasceram. Bom, mas enfim, isso não é o que me trouxe até aqui. O que me trouxe até aqui é esta missãozinha aqui. Eu vou usar o teletransporte dessa vez para chegar até aqui no mapa. Que num dos vídeos anteriores eu tava aqui com um jovenzinho e ele tava brincando de esconde-esconde. De repente ele sumiu. E agora apareceu de novo a missão pra jogar esconde-esconde com ele. Olha aqui o menino. Foge não, raposinha. Fofurão, né? Ué, ficou preso na pedra, jovem? Ó, bugou na pedra. Ah, ele sumiu, mas foi bom. Então, aí que nem eu tava continuando, ele sumiu aqui. E agora voltou novamente a missão para me continuar o esconde-esconde com ele. Que na teoria ele tá por aqui. Ali, ele ali, ó. Ah, eu vi. E ó que eu ainda acreditei que você tava com esse daqui, ó. Que aqueles dois túmulos ali era da sua família. Você se escondeu bem agora, hein, jovem? Não foi fácil te achar? Foi um pouco difícil. E aí, acabam finalizando a missão dele. Mas a historinha dele é. Eu achei meio. Fiquei triste com a historinha que tava contando. O que esse carinha tá fazendo ali embaixo? Bom, mas já que terminamos essa, vamos até. Peraí, que tem mais uma outra aqui no meio do caminho. Toda velocidade.
Caraca, essa cidade é muito linda. Olha só. Dá pra... Sei lá. Eu tenho que sair em cima do telhado. E chegamos. Vamos lá ver. A comerciante tem algo a dizer. O que será que ela tem a dizer? Olha, sai até barulho da vassoura do homem. Vai pra cá. Chegamos. Olá, senhor Yugi. Ministério dos Assuntos Civil. Vamos ver qual é a minha recompensa. Oi, a asa. Ah, achei que eu ia ganhar asas novas. Tava ali, obter o nível 8 de... O que eu desbloqueei aqui? Olha, muito bom. Ah, a exploração do mundo inteiro lá. Partiu para um. Ah, as missões que eu já tinha feito. Olha lá. Olha aqui a dele aqui. Olha que legal. Recompensa. Hum, entendi. É tipo o Shinobi lá do Naruto lá. Que os guris da escola fazem as missões mais fáceis e tal. E conforme vai subindo de nível, aí conforme vai evoluindo, vai aumentando as missões. Ou seja, agora eu tô no nível 2. Bem legal. Gostei. Nível 2 de exploração aqui na cidade, que eu não me lembro o nome. Não é que eu não me lembro, eu sei qual é, eu só não sei falar.
Aí voltamos ao palácio. O palácio aqui. Vamos ver se o povo que tratou a gente como os bandidos ainda vão continuar tratando a gente como bandido. According to Kuchi, this is what we should say. Excuse me, do you sell the moon here? Vender a lua? Como assim? Yes. How many would you like? Ué? It's not convenient to speak of numbers here. Ah, well said. Please, use this to ascend to the chamber. Yep. And yet the code they used was not the one for guests, but... Ah, foi um código. A cena de vender a lua é um código para descobrir qualquer coisa. Entendi. Eita, eita. Chega ela, toda poderosa. I've been waiting for you, returnee from Joguinho Karst. It's Ningguang. Since this is our first meeting, we've prepared a gift. I hope you like it. Oh, for me. You have my thanks. It seems that I have made things difficult for you, considering that you were supposed to be my guests. Oh no, it's nothing. Eu acho que I'm glad you like it too. This palace floats in the skies, higher than the peak of any mountain. From this vantage point, one may survey all of Liyue. I have been gathering the funds necessary to build it from the time I began learning the merchant's craft. At first, it was but the size of one room. Now, it is large enough to blot out the moon in the skies above Liyue. One day, I believe it will overshadow all 7 nations. Not many from outside Liyue earn the right to ascend to the Jade Chamber. But I have been in correspondence with the acting Grand Master of the Knights of Favonius. As such, I have been putting eyes and ears out ever since you reached Liyue. What? And I finally got wind of your movements when you were on the way to Wangshu Inn. Wait, was Virgo Death one of your people? Just Virgo Death? Everyone at Wangshu Inn is one of ours. que bonito. At the Guizhang Ballista, yes? You weren't peeking on us from the skies the whole time, were you? I fear that peeking would have been a little difficult from this altitude. Our eyes and ears are more than sufficient. You two are very interesting people, after all. It would be natural to take an interest. Tudo começou com o But I Rex. wouldn't expect you to trust us, considering that you have had far more interactions with the Adepti. The reason I invited you here was to clear up some misunderstandings. Explicando o mal entendido. Você não vai se jogar daqui não, né? Ah, entendi. A gente... Quer ver? Cadê a pedra que a gente... Que é dali pra cá, ó. É. A gente foi ali. A gente tava bem ali. Aí ali tinha o catavento que lançava a gente pra cá. Pra gente poder chegar até aqui. Foi isso que aconteceu, era dali pra cá. Aí vinha um catavento que fazia a gente subir. Agora faz mais sentido, entendi agora. Foi isso que aconteceu, que aí a gente tava pra ali e veio pra cá. Come on, let's take a look. I
believe that you've heard of the Archon War. Parece que eu ouvi falar da Guerra dos Arcodes. Não tem. Many gods used to walk this earth, and many long wars were fought between them that did not abate until 2,000 years ago. Much blood was shed, and many lives were lost. In the end, only 7 victors remained standing in Tibet. You can see Goyun's stone forest from here, I trust. Beneath the spears lie those cast down by Rex Lapis in those Olha ali a coisa. gods that failed to seize the title of É a montanha. Olha lá o barco que a gente Not only foi. is it true that gods may die, but so Aquele too barco. has the membership of the 7 changed over the last 2 millennia. Another Lord of Geo will arise sooner or later. Yet, how are we to forget Rex Lapis? When that time comes, the relationship between the people of Liyue and the gods and Adepti will surely be different from before. Even in a new era, the Liyue Qixing remain Rex Lapis's former subjects. Do you really... That day at Eugene Terrace, it was also very sudden. Even I was caught completely off guard. You were there, you no doubt saw. But our enemy has long lain hidden within the harbor. If we do not act against them now, hiding the Exuvio was a necessary maneuver to take the initiative back. Who's this enemy you're talking about? What do you think, Traveler? É a irmã dela. What are you talking about? Well answered. The scenery out here is fine indeed, but the wind is a little strong. Our preparations to receive guests within are complete. So Ó, vamos lá pra dentro agora. Anda pra um lado, anda pro outro. Wowee! What a huge hall! I've never seen such a fancy place before. É, uma salinha bem grandinha. Tantos vasos, tanto brilho. Vou pegar já os livros. Não, não era para começar a conversar. Ver para cá se tem algum livro. Não, não tem. be at ease, you two. Make yourselves at home if you wish. Can we really? I have invited you two here as friends. And when friends come over to play, our enjoyment comes first. Naturally. Isn't this that legendary wall? Hã? Why, you've kept your ear to the ground, I see. That's because even the storytellers are talking about it. Everyone's after a piece of paper from that wall. It's super famous. That's because that wall records Leo's secrets. Merchants have always been attracted to secrets. But the secrets of the mercantile world are of no interest to you, are they, Traveler? You're rather special, really, and I think you're quite aware of that. If possible, I'd like to have your trust. But if you were to choose the more trustworthy person between myself and Kuching, Bem, entre as oxinas. you'd pick Kuching? I originally thought her a bit too hard-headed, with someone of her character on the Qixing, but after she said those words, the time of the Adepti has long passed.
Well, I must say that quite a few of my doubts have been dispelled. I won't deny that Rex Lapis's passing seems advantageous to us. But, for Leo's sake, we cannot allow ourselves to be shackled by rumors of our usurpation of power. Indeed, it seems that you understood what I meant to say from the very beginning. I called for the gag order and for the Exuvia to be hidden to temporarily stabilize the situation, and also to prevent something similar to the incident in Mondstadt. With Rex Lapis's death, the Fatui have busied themselves with many clandestine actions beyond their diplomatic remit. Allowing the rite of parting to take place was also meant to buy some time for us to take control of Liyue's administration. It's exactly as Zhongli said. The chieftain only provided the venue for their rite so they could use us for their own ends. Wait, that's right. Speaking of ends, could I say one other thing? Of course. Byron's heard that anyone who sends a greeting gift gets a little something in return. So, does that include us? It's all right. I like direct people. Well, we have made quite a bit of trouble for you recently. How about... Yay! I was just waiting for you to say that. Let's see, what should we get? One of the sheets on that wall. Ay, ay, ay. Don't look at Paimon like that. One of these sheets of paper will sell for crazy prices, even if it's only as large as Paimon's fingernail. Vender. How much more a whole untorn sheet would sell for? Let's grab one, the biggest one. Vamos ver o que é que a gente vai poder levar embora aqui. Vamos ver. Well, that was an easy search. The biggest sheet is right up there in the most obvious spot. Let's go with that one. La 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 la. Let's see what's written on it. Oh, there's a place marked with a circle on here. Oh, could it be treasure? Whatever it is, it better make us filthy rich. Let's sigil of permission, something, something, Fatui, research, copy. Aw, that doesn't sound like treasure at all. This piece of paper shows that a cheating spy discovered traces of classified Fatui research on the sigil of permission. Oh, Ningguang did say that the Fatui have been up to all kinds of mischief in the shadows of Liyue, spreading rumors, wanting to get their hands on the Archon's body and whatnot. But research on the sigil of permission? Paimon wonders what they're up to. Speaking of which, there's also some connection between you and the sigil of permission. Seems there's still more for us to find out. Oh, Claro. you really think so? Well, should we not go then? Oh, so you're saying that it's precisely because we can't completely trust Ningguang that we should confirm the truth of what she says for ourselves. That's way out of Paimon's league. Paimon thinks she's been nothing but good to us. Anyway, we'll see if you're onto something. Before we look for Zhongli at Dihua Marsh, let's go to the place marked out on these papers and see if the Fatui really are up to no good there. E agora a gente vai ter que descer. Ah, é onde estava marcado no mapa.
Ele não chega lá voando nem a pau. A gente tá muito alto. Vou ali alcançar aquele fantasminha ali. Se eu conseguir, né? Não sei pra que ele tá rodando em volta ali da mão do pau. Foi pra cima da árvore. Ai! Ah, não acredito que eu vou ter que lutar. Steady as stone. Cadê ele? Tá aqui. I'll catch up. Cadê o outro? Cadê o outro? Morreu? Someone needs assistance. Tá aqui pra perto. Tô ouvindo a voz dele. Ali, ele ali. I missed a touch. Nossa. I must leave no stone unturned. Pronto. Perdeu já. Agora eu já posso tentar ir lá ajudar de novo ele. E os outros é chato, mas não é tanto. Aquele ali é mais chatinho. Oh, de novo. Mas menina, você não tá conseguindo andar em linha reta, não? Aí, A little dusty. Best give it a spring cleaning. bom, vamos lá agora. Tem um ali, ó. Vai que você tá chegando, tá chegando, tá chegando, tá chegando. Ah, caiu. Não, agora você descansa. Agora você descansa.
E fica do outro lado da montanha. Tem que dar a volta na montanha. Ali pra ali. Fica tranquilo aí, grandão. Fica tranquilo aí, grandão. Fica tranquilo aí, você também. E eu acho que eu já estive ali. E quando eu estive ali não foi muito boa não a minha passagem por lá. Tinha uns monstros gigantes lá, eu acho, se eu não estou enganado. I'll catch up. Oi, senhores. A little dusty. Best give it a spring cleaning. Cadê os outros? Não deixaram nada pra trás? Nada, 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 nada. Ó, tem uma missão aqui, ó. Ali onde aquele gigante tá, ó. Aqui, ó. Aqui tem uma nova aventura, ó. Ah, corre toda velocidade, né? Vamos ver. Pra onde é que é? Pra lá. Nice and spicy. Nice and spicy. Cadê o próximo lugar? Vai pra cá.
Ai. Ah, ela vai se afogar. Ah, era essa? Ah, até que foi interessante. O que passou correndo aqui do meu lado? Não dá pra pegar aqui dali? Ih, começou a chover. Oh, I don't like the Ai. Eita. Caiu o raio ali. Ó o outro raio. Ai, outro raio. É tua missão, jovem? Não, mas você vai me dar trabalho. Eita, deu uma barrigada. Someone needs assistance. Out of the frying pan, into the fire. Steady as stone. Dodge this! No one escapes my sight. Ah, faz sentido, porque ele é ataque de água. I must leave no stone unturned. Ele não deu nada. Olha que homem sacaninha. There really were victory at the location written down on this piece of paper. And they look really mad at us too. Someone needs assistance.
E aí, meu boy? Como é que vai? Ai, tem mesmo que lutar. Ai, fiquei preso. Ah, não, é aqui. Checar os estudos do tanque. E aí, meu, como é que você tá? Você tá bem? Mas eu não tô combatendo ninguém. Eles é que estão me combatendo. Eu vou até me afastar. Vou ver os estudos There are dele. so many talismans here. And some stacks of blank paper too. What are they for? I haven't seen this pattern before. But where? Oh, Paimon knows! It looks just like the sigil of permission the child gave you. But how did a relic of the Adepti end up in the hands of someone like Child? Oh, that's right. Cloud Retainer said that when the Lord of Geo created the sigil of permission, talismans like that were once used in the Archon War to channel divine powers. Maybe the Fatui are copying the sigil of permission in hope of being able to channel divine power in battle? Whew, that sounds pretty dangerous. Aham, plano ainda maior. Alright, that's enough sticking around here. We gotta go meet up with Zhang Li soon. The last stop on our rite of party preparations tour is Diwa Marsh. Let's go! I'm hates being late. Let's go, né? Tu vai voando, né, menininha? Então é mais fácil. Como tu vai voando? Outra missão aqui. Race you! Time to clean up. Cadê a outra? A outra tá aqui. Pronto, já realizei a missão, já posso ir embora já. Já fiz, agora aí. Ah, dá pra ir correndo, tá pertinho. É pra lá ir. É, filhota, eu já fui nela. Eu não lembro o que eu fui fazer nela, mas eu já fui nela. Deixa eu ver o que é que eu fui fazer nela. Ah, é o outro que tá lá. O que sabe comprar as coisas. Ah, não, não é ele. Só sabe comprar as coisas. É ele mesmo. Sabe comprar as coisas só, né? E os outros é que paga. Right on time. I myself only arrived moments ago. Did you enjoy your visit to the Jade Chamber? It was so big,
expensive? I've never seen such a fancy place before. Indeed. It's second to none in all of Liyue. Then you met with Ningguang, I trust? What did you talk about with her? She's super rich and so generous. Paimon thinks she's very friendly. Eu também concordo. His take on Ningguang is quite different from Paimon's. He thinks that even the tactless Yuheng is more trustworthy than her. Oh. So you also met with Keqing then? Sim, conheci. The time of the Adepti has long passed. If even the Liyue Qixing don't want to face that truth, then what future is there for Liyue? No respect for the divine. Indeed, contrary to the ever-bold Keqing, Ningguang is more of a businesswoman at heart. Although she's friendly, there's no way of clearly discerning her true intentions. Yes, she has only relied on herself to rise to her current position. It's said that she's the one behind the constant expansion of the Jade Chamber. It's the second most important thing to her. The Jade Chamber is only second. What's the most important thing to her then? Why, Mora, of course. Eu não acredito que é a Moura, não. She said that after Rex Lapis was murdered, the Fatui have constantly been trying to sink their fingers into Liyue, and that they aren't to be trusted. That is how the Fatui have always been. It doesn't surprise me in the least. No matter what they may be planning, you must be careful when dealing with the Fatui. Always be on your guard. So, is there anything we need to get for the rite of parting in Diwa Marsh? Yes, as a matter of fact, there is. Today, we'll be gathering wild glaze lilies. Glaze lilies? Well, why did we come all the way out here? Doesn't the garden in Eugene Terrace have some? Oh, right! Paimon remembers that Madame Ping is always tending to flowers. Maybe we could ask her. No. Those lilies have all been gardened by people. Dihua Marsh used to be full of glaze lilies. Before the Archon War, Dihua Marsh was all dry land and fertile soil. But the war caused landslides, and the land was flooded, turning it into the marsh you see now. Of course, there are some kinds of flowers that have been preserved and gardened by people in the city. Wild glaze lilies have the strongest fragrance. If we want to follow the true tradition of the rite of parting, we must grind up the wild lilies and place the powder in a censer of everlasting incense. But I'll need your assistance in gathering these flowers. No, I need you to sing to them. Singing to the flowers will make them more fragrant. Cantar, cantar. Really? Why doesn't Paimon believe you? We'll only know once he starts singing. Cantar. Vamos ver como é que vai ser feito esse negócio de cantar. Agora eu quero ver. Ali elas. Vamos ver como é que faz essa cena de cantar. Time to sing. Whenever you're ready. Da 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 da. Olha, não é mal? What happened? Oh, Flowers are jumping. They look really angry. Is it because you sang a song to Mondstadt that they don't understand here in Liyue? Cool it. This moment will be frozen in time.
I must leave no stone unturned. I'll catch up. Ah! Someone needs assistance. Agora você, cadê? Vou jogar você pra dentro da água também. Agora eu já sei que a água mata vocês mais rápido. Olha lá. É só cair na água e vai embora. Tchau, tchau, tchau. Those weren't blaze lilies. Blaze lilies wouldn't hit people. This little monster is known as a whopper flower. Strange. These petals look interesting. The glaze lilies used as a disguise were buried with the whopper flower for too long. The result seems to have surprisingly potent medicinal value. Well, that's nice and all, but will those berries be useful for the rite of party? Unfortunately, It's so lame. Excuse me. Ei, a menininha dos chifres. Menininha dos chifres. What's her face? Hello, traveler. I'm surprised you still remember my name. Eu li seu How nome. was your visit to the Jade Chamber? Well, it sure would have been better if you told us how to get up there. Didn't I tell you the way? Surely I did. Nope, we found the way on our own. Oh, I see. Uh-oh. I guess I really did forget to tell them. Something seems a little off about Ganyu. She's acting different from the first time we met. Where Ah, well, I met you at that time as an emissary of the Tianquan. But now, I am simply out on a stroll to see the flowers. You came all the way out here to see the flowers? Yujing Terrace is where Rex Lapis parted from this world. If I strolled through those lonely gardens now, I wouldn't be able to bear it. Whenever my duties take me near Yujing Terrace these days. Oh, sorry. We shouldn't have brought it up. No, it's quite alright. I just haven't processed my emotions yet. When the Archon War came to its end 2,000 years ago, the first iteration of the Seven would gather in Liyue and drink with Rex Lapis. But yes, now that the spirit of Rex Lapis has returned to the heavens, only Barbados of Mondstadt remains of the first seven. The other five, including Inazuma's Raiden Shogun, are no longer Olha the same Inazuma. friends from 2,000 years ago. Of the current seven Archons, the youngest is Sumeru's god of Dendro. She is nearly 500 years old, whereas Rex Lapis was more than 6,000 years old at the time of his passing. This means that Liyue had been under Rex Lapis's rule from the moment it was first founded 3,700 years ago. The city has never had to bid farewell to its deity. so what do you think of this farewell? Huh? This is a little sudden. As a mortal, I've never dared to imagine a Liyue without Rex Lapis. But as an Adeptus, I think I will eventually come to grips with reality. Huh? Did you just say, as an Adeptus? Yes, I am a mix of human and Chunin. Adeptus blood flows through my veins. I fought for Rex Lapis and the city of Liyue during the Archon War. After the war ended, I signed a contract with Rex Lapis and took the position as secretary for the Qixing. I've continued those duties to this very day. Ai, a pergunta do chifre é muito boa, mas a dizer que ela esquece também é boa. Ela Well, quis... let's save that conversation for another day.
Cara, tem que guardar muita informação. Esquecer é I fácil. also know where wild glaze lilies can be found. See, We dare not refuse it. Oh, so did you sing a song before you picked the lily? indeed, I did. I know this tradition well. In fact, I sang a local Liyue ballad to it. Wow, so you really know your stuff too. Thanks, Gunyu. No, it is you who I should be thanking. If not for this chance meeting, I never thought that I would be able to contribute to the upcoming farewell for our ancient lord. If you would excuse me, I should return to my work now. And that just Bom about trabalho. does it. Our preparations for the rite of parting are mostly finished. Given the ease of picking glaze lilies, I think this was a fitting end to our tasks. In more Yeah, Paimon can already imagine him starting a business in Liyue. I've had enough ventures in my life already. Beginning a new undertaking is always difficult at first, and requires no small amount of effort. So you must be careful to take the time to step back and re-examine yourself. Wow. See? Jiang sounds like he's already seen it all. Alright, I think it's about time we head back to Liyue Harbor now. É, galerinha. Parece que vamos ficando por aqui hoje. Porque eu tô vendo que quando a gente voltar para a cidade, vai ter algo muito legal, muito interessante lá acontecendo. Porque a menina foi para lá, a gente fez um monte de coisa. E também estamos indo para lá. Então eu acho que vai ser um acontecimento muito bom, seja lá o que for que vai acontecer lá. Então vai ficar para o próximo vídeo. E se por acaso tu é novo aqui no canal, tava passeando pelo YouTube sem saber o que fazer e chegou até a gente, pensa lá em se inscrever. Estamos conseguindo lançar aí conteúdo quase todos os dias. Estamos conseguindo lançar mais de 2 por semana. Que a nossa meta anterior era conseguir lançar 2 vídeos por semana. E como foi pedido e vocês conseguiram contribuir com as visualizações, estamos conseguindo lançar mais do que 2. Galera, isso tudo, a nossa equipe só tem a agradecer a vocês e que vocês façam com que isso cresça demais. O compartilhamento também está acontecendo, a gente estamos recebendo feedback do compartilhamento e eu acho que é isso. A nossa parte estamos fazendo, a de vocês estão fazendo. E pensando nisso, a gente vai crescer mais e mais. E aí podemos já estar alçando mais metas. A nossa primeira meta que era conseguir estar lançando mais de 2 vídeos por semana. Que vocês conseguiram ajudar eu e toda a minha equipe a atingir essa meta. Deixando o gostei. Assistindo os vídeos. Então só tenho a agradecer. E outra coisa, vamos estar lançando vídeos novos. Estou aqui com outros vídeos muito bons, jogos muito bons, e eu espero para você vir e acompanhar. Estamos aí vindo com uma saga do Assassino Creed que eu gosto muito. E, cara, é só dizer obrigado e deixar um comentário. Deixa um comentário aí de jogos que a gente possa estar aí tentando, jogando. Já aviso de antemão que jogos de luta e de carro eu não sou assim tão bom. Então, eu sou Edu
E seja bem-vindo ao meu canal. Obrigado, valeu, falou, até a próxima.